A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor? Yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov borqv jienv jiex daaih nyei, gorngv taux maaih jauv hnangv haaix nor, longc haaix nyungc za'eix, hnangv haaix nor aengx haih daaih caux Ziouv zuoqc doic fai bieqc hnyouv taux Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Aa dangh ih hnoi mbuo oix gorngv taux gorngv mbuo mangc mbuo ganh, liuz mbuo dingc ziangx gorngv, yie oix hnangv haaix nor caux Ziouv zuoqc nitv fatv, liuz aengx caux ga'nyiec nyei mienh yaac fih hnangv nyei wuov nyungc wuov. Aa dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv aengx gorngv deix taux mbuo, se gorngv mbuo zuqc lui maaih lui-mbietc, lui-jaang nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietv zuqv liuz nor, ninh ziouc maaih hanc gitv jienv, maaih dienh yiem jienv naaiv binv bin wuov, mbuo zuqc nzox ninh mv haih ndutv. Hnangv naaic nor mbuo gorngv heuc mbuo zorqv nzauv daaih buov deix wuom-jorm liuz peux jienv nzauv, bun nzauv yuqc daaih liuz mbuo ziemx jienv oc. Zorqv mbuo nyei lui mingh ziemx jienv naaic nzauh wuom gu'nyuoz 34 nyei dorngx, liuz mbuo ziouc daaih nomv, nomv fai nzox nzox, longc ga'naaiv corc corc dangh ninh ziouc ndutv mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo, se gorngv mbuo zuqc lui-baeqc nor aengx gauh buatc duqv nqaengc. Mbuo se ziemx liuz nzox mangc gaax oc. Weic zuqc mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo zuqv douc fai maaih deix zuqv mv mbu'ziex nzunc hnangv, mbuo nyei lui-jaang binv bin wuov, yangh nyei fai jieqv nyei, ziouc bun mbuo ziang naaic haiz mv nangh oix zuqv aqv wuov nyungc wuov. Bun mbuo mangc gaax, haaix dauh haih zoux duqv nor mbuo seix zoux mangc gaax oc. Mv baac ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu hnamv meih, ninh oix njoux meih, buatc meih kouv haic. Ziouv buatc mienh kouv haic, Ziouv mangc njiec daaih buatc mienh nzauh huaang. Buatc baamh mienh gengh kouv, ziangh maengc buangh kouv weic zuqc yiem hmuangx. Ziouv Yesu hnamv meih, zuov meih cuotv daaih bieqc njang, maiv zuqc yiem hmuangx cingx maiv nzauh taux hoqc nqaang. Ziouv ganh laengz njoux maengc laengz hnamv. Ziouv Yesu maaih hnamv, Ziouv cingx njiec daaih bun mbuo baengh orn. Kungx Tin-Hungh nyei Dorn ganh maaih baengh orn ceix fuqv caux hnamv. bun haaix dauh sienx kaux lingh wuonh nyei jauv maiv zuqc nzauh taux. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz maaih baengh orn, Ziouv oix goux longx maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo. Ziouv hnamv mbuo baamh mienh camv haic. Kungx longc hnyouv sienx hnangv, maiv ziouc gouv mangc, maiv zuqc hnangv loh. Ziouv nyei en gengh hlo, ziangh maengc baengh orn lingh wuonh maiv daic. Ziouv duqv mingh tin-dorngh biauv nduqc zeqc naanv gengh njien-youh haic. Sienx Ziouv hnangv mbuo za'gengh maaih baengh orn, zien baengh orn yiem Ziouv daaih maaih dingh laaih. Yesu yietc liuz hnamv meih. Kungx longc hnyouv sienx hnangv, maiv ziouc gouv mangc, maiv zuqc hnangv loh. Ziouv nyei en gengh hlo, ziangh maengc baengh orn lingh wuonh maiv daic. Ziouv duqv mingh tin-dorngh biauv nduqc zeqc naanv gengh njien-youh haic. Sienx Ziouv hnangv mbuo za'gengh maaih baengh orn, zien baengh orn yiem Ziouv daaih maaih dingh laaih. Yesu yietc liuz hnamv meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaux nqaang gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih caux Ziouv zuoqc doic, fai caux Ziouv za'gengh nitv fatv nyei laanh hiuv duqv laanh nyei wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaic ei jienv ninh fangx zeiv zeix mbuo daaih. Ziouv ei ninh fangx zeiv nanv mbuo mienh cuotv daaih. Liuz Ziouv yaac benx hnamv mienh nyei Ziouv. Se gorngv mbuo haaix zanc gorngv taux Ziouv, gorngv taux Zaangc Diex, mbuo ziouc haiz mv benx yiem, ziouc haiz kouv kouv wuov nor. Naaiv bun cing gorngv mbuo mv gaengh bieqc hnyouv Ziouv nyei hnyouv. Mbuo yaac mv bieqc hnyouv Ziouv hnangv haaix nor hnamv mbuo. Mbuo yaac mv bieqc hnyouv oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh. Se gorngv mbuo ganh haiz kouv, caux mienh yaac haiz kouv, mbuo ganh yiem mbuo yaac kouv. Liuz, se gorngv mbuo ganh haiz mbuo ganh naaic mv ziangh horngh, mv puix duqv Ziouv hnamv mbuo nor, mbuo ziouc gauh yaac fatv mv bieqc hnyouv, mv bieqc bouc Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Liuz mbuo ziouc hnamv gorngv, hnangv naaic nor mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc weic winh Ziouv nyei en-zingh fai winh Ziouv nyei hnamv. Mbuo haih aqc duqv zoux, weic zuqc mbuo caux mienh mbuo yaac mv haih caux, mbuo caux mbuo ganh mbuo yaac mv haih caux. Mbuo mangc mbuo ganh naaic mv ei Ziouv mangc mbuo. Ziouv mangc mbuo benx ninh nyei waac-fu'jueiv hnamv, benx ninh nyei sieqv hnamv, benx ninh nyei dorn hnamv. Mv baac mbuo mangc mbuo ganh naaic mbuo benx yietc dauh ga'naaiv waaic. Mbuo benx yietc dauh dongh mv puix duqv caux Ziouv zuoqc fai nitv fatv Ziouv. Zoux bun mbuo ziang naaic haiz yiem haaix yaac kouv nzengc, haiz mbapv zietc nyei, haiz hnangv haaix nor zoux yaac haiz mv benx zoux wuov nyungc wuov. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih maengc ziangh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se ei mbuo hnamv daaih mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo hnangv haaix nor mangc mbuo ganh, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux cuotv daaih. Liuz se gorngv meih caux Tin-Hungh ndongc haaix nyei zuoqc, mbuo ziouc haih caux Tin-Hungh gorngv haaix nyungc, gaamv duqv gorngv fai mv gaamv duqv gorngv naaiv, yiem meih caux Ziouv ndongc haaix nyei zuoqc doic. Mv gunv mbuo i hmuangv, fai mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv, caux mbuo nyei nziaauc doic, se gorngv mbuo mangc gorngv mbuo se benx yietc dauh dongh waac, mbuo kungx hnamv gorngv yie mv maaih banh zeic, yie naaic mv maaih haaix nyungc benx nor, mbuo nyei maengc mbuo ziouc naaic la'guaih zoux aqv. Haaix nyungc mbuo yaac mv gunv, oix benx nyungc ziouc benx, oix hnangv haaix mbuo ziouc hnangv. Mbuo ganh mangc mbuo ganh, liuz mbuo ganh zorqv mbuo ganh nyei jaax-zinh mborqv duqv aiv jiex ndaangc, ziouc zoux bun mbuo nyei yiem laamz nyei maengc ziang naaic zoux daaih hnangv mbuo hnamv nyei jauv wuov. Mbuo caux Ziouv zuoqc nor, mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac caux ninh gorngv duqv nzengc, mbuo mv gamh nziex, mbuo yaac mv zuqc simv. Da'hnangv mbuo caux mbuo a'nziaauc doic, mbuo caux a'nziaauc doic haiz gorngv haaix nyungc mbuo yaac haiz gaamv duqv gorngv nyei orqc. Mbuo mv gamh nziex gorngv aav dangh mienh jatv mbuo, jatv yie yaac mv mun, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz jatv doqc. Nyungc baav naaic ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo za'gengh haiz oix kuh jatv haic nyei aqv. Naaic yaac mv dorngc haaix nyungc, yie yaac mv gamh nziex yie gorngv. Fai aav dangh ninh gorngv haaix nyungc yie yaac muangx duqv nyei. Yie yaac mv buatc gorngv naaic benx haaix nyungc dorngc nyei jauv fai horpc mv horpc nyei jauv. Da'faanh mbuo caux Ziouv zuoqc, mbuo maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv nzengc, mv zuqc bingx. Da'faanh mbuo maaih a'nziaauc doic dongh waac bieqc hnyouv mbuo, hnamv mbuo, hiuv duqv mbuo nyei mienh, mbuo caux ninh gorngv haaix nyungc naaic mbuo mv zuqc liouh, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Mbuo ziouc oix gorngv nzengc bun ninh muangx, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh zungv oix muangx mbuo gorngv nyei. Mbuo i hmuangv mienh yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo gorngv haaix nyungc ninh yaac mv muangx nor, mbuo yaac mv oix gorngv. Mbuo gorngv haaix nyungc jauv cuotv mingh, ninh yaac haih gorngv doqc mbuo, ninh yaac haih jatv doqc, ninh yaac haih ki mbuo nyei nor, mbuo ziouc mv oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh aqv. Mbuo nyei fu'jueiv, ziex nzunc ninh mbuo dorh ninh fu'jueiv nyei waac, dorh ninh fu'jueiv nyei sic daaih gorngv mbuox mbuo domh mienh, mbuo haih mv maaih haaix nyungc mueiz. Mbuo oix zorqv ninh mbuo nyei patv guangc, oix gorngv daaih bun ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei waac mv longc jienv. Ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic haiz longc jienv gau hnangv mienh maengc sic nor. Mv baac mbuo domh mienh mangc buatc benx fu'jueiv nyei sic, mbuo ziouc mv hietv hnyouv aqv. Hnangv nor naaiv zoux bun fu'jueiv yaac mv oix caux domh mienh gorngv haaix nyungc camv. Mbuo mangc fu'jueiv maah, faix nyei ziangh hoc mingh haaix ndau nyau jienv mbuo, nyanc hnaangx zungv nyau jienv jaang-ndiev mv haih nyanc. Mv duqv nyanc donx hnaangx njien-youh deix, mv duqv njien-youh nyei zueiz jienv ndau hopv zaanv wuom. Mv baac hlo daaih mbuo buatc wuov hnangv deix nor, yie hlo mv dien, yiem nduoh 10 hnyangx mingh wuov douc nor, ninh jiez gorn caux a'nziaauc doic. Maaih haaix nyungc ninh mv gorngv bun mbuo muangx, ninh oix gorngv bun ninh nyei a'nziaauc doic muangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc a'nziaauc doic mv gorngv doqc ninh, a'nziaauc doic muangx ninh, a'nziaauc doic mv mangc piex ninh gorngv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, ziex nzunc mbuo nqemh fu'jueiv kungx mingh saau laangz, mingh caux zuqc doic mv zuqc nyanc, mv zuqc bueix, mv zuqc nzuonx biauv. Mv baac gengh zien mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo mv haih caux ninh zoux doic ni. Ninh za'naaic caux mbuo mv zuoqc mi'aqv. Hnangv nor nor ninh cingx daaih simv jienv mbuo domh mienh maaih haaix nyungc ninh mingh lorz ninh a'nziaauc doic, maaih haaix nyungc ninh gorngv mbuox ninh a'nziaauc doic hnangv, mv mbuox mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo zungv haiz hnangv nor maaih dorngx nqenx jienv, lengc jienv zoux bun mbuo haiz maiv nangc oix hnangv nor. Mbuo caux Ziouv nzunc baav yaac laaix mbuo zoux nyei jauv za'naaic nqenx jienv mbuo ganh caux Ziouv. Meih hnangv haaix nor mangc meih ganh? Se gorngv mbuo kungx mangc gorngv, yie benx nyungc mienh, yie zoux dorngc jiex Ziouv, yie zinh ndaangc zoux dorngc duqv ndo haic, dorngc jiex nyei m'sieqv dorn, dorngc jiex fu'jueiv, dorngc jiex nyei m'jangc dorn. Fai nzunc baav mbuo hnamv gorngv, yie benx yietc dauh kuv mienh, yie mv zoux dorngc jiex haaix dauh, yie mv zoux haaix nyungc ziqc zuiz mienh, gorngv waac yie za'gengh faix fim, mv gorngv bun mienh hnyouv mun. Mbuo mangc, kungx mangc mbuo ganh gorngv waac hnangv. Zoux haaix nyungc yaac kungx gorngv yie hnangv nor, yie hnangv wuov nor. Mbuo mv mangc taux Ziouv Yesu zoux nyei gong. Mbuo mv mangc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv haih zoux bun mbuo ziang naaic mv caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix. Se gorngv mbuo oix caux Ziouv za'gengh zuoqc doic nor, mbuo mv dungx mangc mbuo ganh. Mbuo oix zuqc mangc fai mbuo nyei m'zing oix zuqc ding jienv yiem Ziouv Yesu zoux nyei gong. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu zoux haaix nyungc gong. Weic haaix diuc ninh oix zuqc yiem wuov ziepc nzaangc jaax diev daic, diev kouv, diev mun? Mbuo mangc ninh zoux nyei gong, mbuo ziouc la'kuqv mbuo ganh mi'aqv. Mbuo ziouc jaa mangc lauh, mbuo jaa bieqc hnyouv. Jaa muangx lauh, mbuo ziouc jaa bieqc hnyouv. Mbuo ziouc manc-manc caux Ziouv zuoqc jienv doic mingh, mv maaih haaix nyungc nqenx mbuo. Meih hnangv daaih nor mangc meih ganh. Mbuo mangc gorngv mbuo ganh benx Ziouv nyei buoz-dauh. Ziouv zeix mbuo daaih ei jienv ninh ganh nyei fangx zeiv wuov nyungc nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv mbuo, hnangv naaic mbuo yaac za'gengh a'hneiv hnamv ganh dauh mienh nyei fai? Se gorngv haaix zanc mbuo mv duqv caux mbuo hmuangv doic juangc dorngx yiem, meih jangx taux ninh mbuo nyei fai? Mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh mbuo hiuv nyei, juangc jienv yiem, mbuo haiz yiem nyei ziangh hoc haiz mv fiungc, haiz hnangv hnangv wuov, mv jangx taux mbu'ziex. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo zuqc mingh zoux gong, mbuo zuqc cuotv mingh ganh norm dorngx, mbuo nyei hnyouv jangx taux mbuo ganh nyei auv-jueiv, jangx taux mbuo nyei gu'nguaaz, jangx taux mbuo nyei m'jangc dorn, jangx taux mbuo nyei yiem biauv nyanc hnaangx dorngx, nzaaux sin dorngx, mbuo nyei gen, mbuo nyei suangx, mbuo nyei nzomc dauh, mbuo nyei suangx-dimc, yaac jangx taux mbuo juangc biauv nyei mienh. Mbuo nyei hnyouv ziouc kungx jangx jienv gorngv oix nzuonx biauv, oix buangh mbuo nyei hmuangv doic, oix qam dangh mbuo nyei gu'nguaaz, qam dangh mbuo ganh nyei cai. Zeiz nyei fai mv zeiz? Se gorngv mbuo mv leih jiex hmuangv doic mingh haaix ndau, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo fai ndongc haaix nyei jangx ninh mbuo. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo zuqc leih doic mingh, i buo hnoi mbuo gengh haiz nzauh. Se gorngv aengx ziangh hlaax nyieqc nyei nor za'gengh haiz jangx gau mv fiungc aqv. Jangx gau mbuo nyei hmuangv doic kungx haiz oix nzuonx hnangv. Liuz mbuo mingh buangh haaix nyungc, mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc, mbuo yaac oix jangx jienv nzuonx daaih gorngv bun mbuo nyei m'jangc dorn muangx fai mbuo nyei m'sieqv dorn muangx. Se gorngv mbuo haiz buangh zuqc haaix nyungc dongh waac zoux bun mbuo hnyouv mun, haiz hnyouv nzauh, mbuo yaac haiz oix gorngv bun ninh mbuo muangx. Mbuo yaac haiz oix gorngv ziex nyungc jauv dongh waac mbuo duqv buatc ninh mbuo mv duqv buatc nyei jauv. Mbuo yaac buatc gorngv, ov, jiex daaih naaic ninh mbuo longx haic niaa. Mbuo buatc liuz nyiec mienh nyei cai-doix, mbuo ziouc jangx taux mbuo nyei, maaih ziex nyungc ninh zoux daaih zungv gauh longx mienh nyei, mv baac mbuo mv hiuv. Se gorngv mbuo cuotv daaih lauh, mbuo zungv maaih hnyouv oix nzuonx mingh caux mbuo nyei gu'nguaaz gorngv, aa die hnamv gauh gu'nguaaz, aa maa haiz jangx gauh gu'nguaaz, oix qam jienv lauh nyei cingx daaih bungx guangc. Mbuo haiz oix tengx ninh mbuo, oix zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix nyei hnamv ninh mbuo, ndongc haaix nyei jangx taux ninh mbuo. Maaih haaix nyungc ninh mbuo zoux mv horpc deix baav, mbuo yaac buatc gorngv naaic mv zeiz domh sic, naaic se benx fai-fiuv nyei sic. Se gorngv maaih mienh daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo ziouc a'hneiv. Hnangv nor nor mbuo ziouc buatc gorngv mbuo nyei hmuangv doic za'gengh longx haic nyei. Maaih deix mbuo yiem biauv mbuo haiz mv mbuoqc mbuo nyei m'sieqv dorn, mv baac mbuo cuotv wuov naaiv buatc mienh nyei za'gengh hiuang gormx fiungc aqv. Zoux bun mbuo jangx taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Mbuo cuotv wuov naaiv mingh, mbuo buatc mienh nyei m'jangc dorn mv maaih noic, horpc zuqc tengx, horpc zuqc mingh fungx dangh ninh mbuo nyei m'sieqv dorn caux fu'jueiv. Ninh mbuo yaac gorngv lueic mv oix mingh, sueih binc auv-jueiv ganh mingh. Zoux bun mbuo yaac jangx taux mbuo nyei nor mv hnangv nor zoux. Mbuo ziang naaic sienx dingc gorngv mbuo nyei mienh naaic za'gengh hnamv mbuo, yaac zoux bun mbuo za'gengh haiz hnamv ninh mbuo. Mbuo juangc jienv yiem nitv fatv doic jiex ndaangc, nzunc baav mbuo mv buatc gorngv caux mbuo yiem nyei mienh ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei jaaix. Liuz se gorngv mbuo caux muoz-doic mbuo haiz horh qiex nyei yiem, mbuo cuotv ga'nyiec mingh, mbuo ziouc hungh hec nyei caux a'nziaauc doic, caux muoz-doic, fai caux waac mbuo buangh zuqc nyei mienh, fai juangc gong nyei mienh, mbuo hnamv ninh mbuo naaic mbuo ziouc haiz mv aqc aqv, weic zuqc mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc faix fim, mv dungx la'guaih mingh muangx fai zipv waac gorngv-baeqc nyei waac. Gorngv-baeqc nyei waac maaih deix se benx diqv dienv qiex, mbuo zungv mv hiuv gorngv naaiv se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Maaih deix qiex faix nyei mbuox mbuo gorngv, meih mv zuqc biux mengh gorngv meih hnangv daaih nor hnamv mienh lorqc. Lengc jeiv nyei mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux diex nyei mienh, da'faanh mbuo yietv caux m'sieqv dorn gorngv waac, caux fu'jueiv gorngv waac, mbuo oix suonc zingh suonc eix nyei gorngv, hnyouv suonc nyei. Naaiv a'dangh ziouc maaih haaix jangx maaih nyungc eix leiz mbuo ganh hnamv cuotv gorngv, Mbuo hnangv nor zoux naaic, dangh mienh gorngv mbuo naaic, dauh m'jangc dorn naaic ba'laqc hnyouv mau haic, mv haih zoux bieiv, mv haih dorh hmuangv doic. Liuz ziex dauh mienh ziang naaic, maiv doic zoux longx, maiv doic gorngv waac longx aqv. Maaih ziex dauh mienh ziang naaic oix zuqc zoux henv nyei, zoux sic maanh nyei, gorngv waac mbui nyei, beqv nyei, liuz ziang naaic mv gunv fu'jueiv, mv gunv m'sieqv dorn. Mbuo gorngv nyei waac hoic ninh mbuo kouv, hoic ninh mbuo hnyouv mun, hnyouv nzauh, buatc ninh mbuo nyiemv mbuo yaac mangc piex, buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc mau maiv qaqv, mbuo yaac mv maaih noic. Naaiv se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Nzengc-nzengc camv, m'jangc dorn mienh jienh zorqv ndau wuov ninh mbuo dangv yunh congx nyei lui zuqv jienv, liuz zoux ziangx henv nyei, oix nyiemv yaac maiv doic nyiemv, oix zoux kouv yaac maiv doic zoux, ndongc haaix kouv yaac oix zuqc zoux ziangx henv nyei. Gamh nziex mv bun mienh buatc gorngv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ndongc haaix nyei mau. Zoux bun ninh mbuo hnamv mienh nyei hnyouv ziang naaic manc-manc namx jienv mingh, namx jienv mingh, weic zuqc maaih gorngv-baeqc nyei qiex gorngv nduov ninh mbuo. M'jangc dorn jun-zeiv mienh mv maaih leiz nyiemv, mv maaih leiz zoux piex, oix zuqc zanc-zanc henv. Meih haiz hnangv haaix nor meih yaac mv maaih leiz zoux cuotv daaih. Meih oix zuqc haaix zanc yaac henv nyei, nernh nyei, bun mienh buatc gorngv meih se benx m'jangc dorn jun-zeiv mienh. Ziex dauh m'jangc dorn gunv benx Giduc mienh, baac ninh mbuo gamh nziex maiv doic zorqv ninh mbuo ganh fungx bun Ziouv. Ninh mbuo yaac gamh nziex nzauh heix jienv, la'guaih gorngv laengz zorqv ganh fungx bun Ziouv, naaiv se mv zeiz m'jangc dorn zoux nyei sic. Naaic se m'sieqv dorn zoux hnangv, mbuo mv zuqc zoux. Mv nyungc hnamv nyei jauv fai mv nyungc sienx fim se benx dorngc nyei, mv zeiz yiem Ging-Sou daaih. Ninh benx ndau wuov doix-ngaanc caux Ging-Sou fai wuov Kuv Fienx Sou. Baulo hnangv haaix nor gorngv? Baulo gorngv, se gorngv yie maaih sienx fim hlo gau, henv gau, zungv haih heuc wuov yietc norm mbong suiv nqoi mingh. Mv baac se gorngv yie mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, yie ganh zungv mv maaih yietc nyungc jaax-zinh aqv. Yie ziouc mv maaih jaax. Bun cing gorngv hnamv mienh nyei hnyouv longc jienv haic. Mbuo mv dungx hnamv taux mbuo nyei mengh dauh, hnamv taux mbuo nyei gong-mengh, hnamv taux gorngv yie zoux haaix nyungc mienh ndongc haaix nyei hlo, mbuo ziouc zorqv ganh nyungc bungx ndortv mingh. Ziouv oix bun mbuo m'jangc dorn mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv mbuo nyei Ziouv, bieqc hnyouv Zaangc Diex. Meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv lungh zaangc Diex, liuz caux Ziouv zuoqc nyei. Caux Ziouv naaic za'gengh mv maaih haaix nyungc bingx aqv. Mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv hnamv mienh nyei hnyouv, ziouc zoux bun mbuo hnyouv mau daaih. Mbuo ziouc oix biux mengh Ziouv nyei hnamv njiec taux mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv auv-jueiv caux mbuo nyei hmuangv doic zieqv duqv gorngv meih benx Ziouv nyei mienh, meih maaih hnyouv hnamv ninh mbuo, nor meih zoux Ziouv nyei gong naaic mv gunv meih zoux haaix nyungc, auv-jueiv oix dengv jienv meih. Auv-jueiv oix yiem nqaang cui jienv meih, tengx jienv meih. Se gorngv meih mv biux mengh Ziouv nyei hnamv, meih oix cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, mv baac meih zorqv ninh mbuo guangc namx nzengc, auv-jueiv hnyouv mun jienv yiem, qiex jiez jienv yiem, korv-lienh jienv ganh yiem, liuz hnyouv zungv daanh jienv meih, hnyouv kungx hnamv jienv gorngv meih nyei hnyouv doqc hnyouv ciouv, mv maaih hnyouv hnamv ninh mbuo, mv maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo. Mv nzunc naaic meih ndongc haaix zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo mv dengv meih, ninh mbuo aengx baeng meih, ninh mbuo aengx gorngv waac laanh jienv meih. Zoux Ziouv nyei gong, meih ziouc mv maaih hnyouv zoux aqv. Meih guangc jienv gong mingh, m'sieqv dorn gorngv saeng-kuv, gorngv liangx-ndeic, gorngv gong, gorngv fu'jueiv daaih, bun meih mv haih mingh. Mingh deix yaac hnyouv mv henh, haaix zanc yaac guaax jienv hnyouv. Aav dangh mingh nzuonx daaih, m'sieqv dorn hmien yaac mv njang, haaix zanc yaac mienh mv mienv nyei, dopc faaux dopc njiec, ngau mv ngau nyei, meih hnangv haaix nor haih yiem duqv orn? M'sieqv dorn mv dengv meih nor, meih zoux haaix nyungc yaac zeiz zoux mv cuotv luonh. Mbuo oix zuqc hingh mbuo nyei m'sieqv dorn se hnamv ninh wuov diuc hnyouv. M'sieqv dorn ndongc haaix henv yaac baac, mv haih henv jiex m'jangc dorn hnamv ninh mbuo. Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh nyei, m'jangc dorn nyei daauh nyungc gong se oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Da'faanh meih hnamv ninh, meih biux mengh Ziouv nyei hnamv, zorqv meih njaaux nyei Ging-Sou biux mengh yiem meih maengc cuotv daaih bun ninh mbuo zieqv duqv buatc, huo duqv haiz nyei nor, ninh mbuo ziouc a'hneiv nzengc, ninh mbuo ziouc oix taux meih dengv jienv. Mv zuqc naaiv Ging-Sou meih hoqc duqv mbu'ziex, ninh yaac duqv mbu'ziex nor, m'sieqv dorn mbenc gauh muonc, m'sieqv dorn gorngv gauh toux. Maaih ziex nyungc meih la'kuqv mi'aqv, m'sieqv dorn jangx jienv ninh haih mbuox meih. Maaih ziex nyungc meih hnamv mv zaaic, m'sieqv dorn oix tengx meih mbenc. Meih oix cuotv jauv, m'sieqv dorn oix tengx meih mangc ziangh hoc hnangv hnoi cuotv jauv, cuotv mbu'ziex norm, haaix zanc nzuonx. Oix zuqc mbenc lui-houx, oix zuqc mbenc ndaamv-jauv longc nyei ga'naaiv, nyanc hopv fai, zinh nyaanh fai, cie-youh fai, fai oix zuqc mbenc taux ndaamv-jauv meih zuqc longc nyei ndie. Meih oix zuqc dorh haaix buonv sou, dorh haaix diuh batv, liuz hnangv haaix nor cuotv jauv, dorh haaix norm cie, m'sieqv dorn oix tengx jienv meih liuc leiz, tengx jienv meih mangc. Mv zeiz meih ganh borngz aqv, mv zeiz meih ganh zoux aqv. Se gorngv meih ganh zoux nor, ninh sueih binc meih, zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mv gunv, ninh mv guen mv sic nyei sueih meih mbenc. Ih hnoi meih oix cuotv jauv, ninh lungh ndorm nziouv ninh zungv mingh ndeic mi'aqv. Maiv daaih nor zoux. Hnangv nor nor, meih ganh oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih taan bun meih hmuangv doic, bun ninh mbuo yietc zungv buatc, bun ninh mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv Ziouv se hnangv nor hnamv mienh. Ziouv nyei gong longc jienv, mv baac mbuo nyei m'jangc dorn yaac hnamv mbuo, bieqc hnyouv mbuo, yaac haih bouc mbuo nyei maengc. Zoux nyei gong nyungc-nyungc ninh haih borng mbuo, haih zoux ziex nyungc. Zoux bun m'sieqv dorn hnyouv mau se dongh waac meih hnamv ninh, korv-lienh ninh wuov diuc hnyouv. Wuov diuc hnyouv jienv jiex, gauh jienv cong-mengh, gauh jienv ndau waac mbuo nyei hoqc daaih nyei wuonh zaang, yaac gauh jienv mbuo gorngv nyei sienx fim. Gorngv haaix nyungc yaac mv bieqc ninh mbuo nyei m'normh, da'faanh meih mv hnamv ninh. Oix bun m'sieqv dorn nyei m'normh za'gengh laic muangx duqv haiz meih qiemx zuqc nyei ziex nyungc ga'naaiv. Meih oix zuqc bun ninh beuv, bun ninh hiuv duqv gorngv meih ndongc haaix nyei hnamv ninh, weic zuqc Zaangc Diex hnamv meih. Meih hnamv meih nyei m'sieqv dorn, yaac hnamv meih nyei fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv yaac maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv oix gan Tin-Hungh. A'hneiv haic mv dauh Zaangc Diex, weic zuqc mv dauh Zaangc Diex zoux bun yie die hnamv yie mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.